Bonjour, dans cette vidéo, tu vas apprendre à montrer qu'une fonction est une densité de probabilité dans le cas où la fonction f est définie sur un intervalle de la forme semi-ouvert à droite, a plus l'infini. Tout d'abord, la définition. Soit petit f, une fonction définie sur un intervalle i semi-ouvert à droite, a plus l'infini avec a réel. On dit que f est une fonction densité sur cet intervalle i si f vérifie les trois conditions suivantes. F est continu sur l'intervalle i, f est positif sur l'intervalle i, et la limite lorsque b tend vers plus l'infini de l'intégrale de a à b de f de t dt est égale à 1. Regardons l'exemple suivant. On considère la fonction f définie et dérivable sur l'intervalle semi-ouvert à droite 0 plus l'infini par f de x égale exponentielle moins x. Montrez que la fonction f est une fonction de densité de probabilité sur l'intervalle 0 plus l'infini. Comment fait-on? Il suffit de vérifier les trois conditions de la définition, à savoir, montrons que la fonction f est continue sur l'intervalle semi-ouvert à droite 0 plus l'infini, montrons que la fonction f est positive sur ce même intervalle, et montrons que la limite lorsque b tend vers plus l'infini de l'intégrale de 0 à b de f de x dx vaut 1. Première condition, la fonction f est continue sur l'intervalle semi-ouvert 0 plus l'infini, car la fonction f est dérivable sur ce même intervalle. Et je vous rappelle la propriété suivante. Si f est une fonction dérivable sur un intervalle i, alors f est continue sur ce même intervalle. Deuxième condition, la fonction f est positive sur l'intervalle semi-ouvert à droite 0 plus l'infini, car pour tout réel x, exponentielle x est strictement positif. Donc exponentielle de moins x aussi. Troisième point, on souhaite maintenant montrer que la limite lorsque b tend vers plus l'infini de l'intégrale de 0 à b de f de x dx est égale à 1. Pour cela, calculons d'abord pour un réel b positif quelconque l'intégrale de 0 à b d'exponentielle moins x dx. Pour calculer cette intégrale, il me faut trouver une primitive de la fonction petit f. La fonction grand F définie par grand F de x égale moins exponentielle moins x est bien sûr une primitive de la fonction petit f. Notons cette primitive entre crochets et rappelons les bornes d'intégration 0 et b à droite. Calculons ensuite grand F de b moins grand F de 0. On obtient moins exponentielle moins b moins exponentielle 0. Or, exponentielle 0 est égale à 1. Finalement, l'intégrale cherchée est égale à moins exponentielle moins b plus 1. Calculons alors maintenant la limite lorsque b tend vers plus l'infini du résultat moins exponentielle moins b plus 1. La limite de moins b lorsque b tend vers plus l'infini, c'est moins l'infini. Et la limite lorsque b tend vers moins l'infini d'exponentielle b, c'est 0. Donc par composé, la limite lorsque b tend vers plus l'infini d'exponentielle moins b est égale à 0. Ainsi, la limite lorsque b tend vers plus l'infini de moins exponentielle moins b, c'est encore 0. Et par somme, la limite de moins exponentielle moins b plus 1 lorsque b tend vers plus l'infini est égale à 1. On a alors montré que la limite lorsque b tend vers plus l'infini de l'intégrale de 0 à b d'exponentielle moins x dx est égale à 1 par somme. On peut alors conclure que la fonction f est une densité sur l'intervalle semi-ouvert à droite 0 plus l'infini, puisque la fonction f vérifie les trois conditions de la définition. À bientôt pour une nouvelle vidéo.